Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, tadwilt Iswi n JSK, tadwilt tajmaɛt n JSK, semmiwet-as akken tebɣam, as-nsemmi akken nebɣa. L'essentiel ad d-nettemlil akkagi, akken ad d-nawi isallen ɣef terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, akken diɣen ad d-nettawi isallen ɣef temɛict-nneɣ neɣ tudert-nneɣ dagi di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ansuf yes-wen, azul fell-awen, mselxir fell-awen, bonjour, bonsoir. Aql-aɣ yid-wen akka imahat ma nezmer ad neṭṭef alamma d 7 d uzgen, anda newwi-awen, nḥawec-awen-id kra isallen sya u sya, icudden ar la JSK, icudden ɣer temɛict dagi di temdint n Tizi Uzzu d imekwan i tt-id-iqerben. Newwi-awen-id diɣen kra n ttṣawer ara d-twalim, u diɣen d tagnit akken tzemrem ad d-tessiwlem, ad d-tekkim di tedwilt-akini, ad d-tefkem ṛṛay-nwen ɣef wayen i d-yettilin, ama ɣef la JSK, ama ɣef wayen nniḍen. Asawaḍ ad yili ɣur-wen ar wuṭṭun 07 72 13 88 88. Ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi yid-wen tignatin-akini, ad d-nḥawec kra n tlufa. Llan kra i d-nesteqsa, llan kra i d-issawlen, ad sen-id-teslem mbeɛd ad d-inin ṛṛay-nsen. Di lmezwir ad nebdu ɣef temlilit i yettrajun azekka tarbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tmurt n Leqbayel, la JSK, deg unnar n 20 ɣuct, di temdint n Lezzayer, di Belwezdad neɣ di Belcourt, d timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Nnehd neɣ Naṣer Ḥusin Day, d yiwet n temlilit yesɛan azal meqqren ɣer la JSK, ma d Nnehd ur tesɛiḍ d acu ara terbeḥ neɣ ara texṣer timlilit-akini, d acu kan, imahat dayen, ma terbeḥ la JSK, terbeḥ quelque chose, am win d-yuṣlaben afrux ameqqran. Ihi, ad d-nawi ɣef takini, ɣef temlilit-akini, ad d-nini kan timlilit ad d-tili ɣef lewhi n 10 d uzgen n yiḍ. Yezmer lḥal ad ɛeddi di tilivizyu ama di TV4 neɣ di Canal Algérie, mazal ur d-iban ara s ṣṣeḥ, yeɛni akkagi s wudem unṣib anda ara d-tɛeddi temlilit-akini. Ihi, ɛasset azekka, sya ar azekka, ima ad d-ibin ma i TV4 neɣ i Canal Algérie ara d-tili temlilit-akini gar JSK akked la JSK akked Nnehd. Imi diɣen tella temlilit nniḍen ara d-iɛeddin i tilivizyu, d tin n l'USMA akked Lmuludya Wehran. Lmuludya Wehran ilaq ad terbeḥ timlilit-ines ma tebɣa ad teqqim di la Ligue 1. I lweqt ideg l'USMA azekka ma tewwi-d match nul tezmer ad tawi championnat ɛla ḥsab les spécialistes akken t-id-nnan, imi zdat la JSK, xas terbeḥ la JSK timliliyin i d-iteddun, ma yella qqiment ssawḍent ex aequo, tesɛa le goal average di lfayda-ines, l'USMA. Akken teẓram, JSK texṣer-d deg unnar n Buluɣin zdat l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac, i lweqt ideg dakini di Tizi Uzzu texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen, tewwi-d yiwen le but i s-yefkan l'avantage akini bac ad tɛeddi ar zdat, ad tawi championnat zdat la JSK, ma yella ssawḍent d timezwura i snat yid-sent. Ihi, d wakini i ara d-nawi, ma tebɣam ad d-tessiwlem wa d-tawim awal fell-as, ad tessiwlem ɣer wuṭṭun 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber i axir bac akken ad iffeɣ ṣṣut-nwen. Akka twalam, normalement nerra-d ṣṣut tura, tzemrem ad d-tessiwlem, tzemrem ad d-tinim ṛṛay-nwen, u ad d-iffeɣ ṣṣut-nwen akken iwata. Tzemrem ad tessiwlem d tilifun kan, akken tzemrem ad d-tefkem l'appel vidéo, anda ad d-ibin wudem-nwen. Siwlemt-d. Kul yiwen akken yebɣa ad d-isiwel, ad d-yekki di temlilit-akini. Ad d-nini kan tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK terza ɣer Lezzayer iḍelli deg yiḍ. Normalement, i tewweḍ ar dihina, truḥ ar yiwen n l'hôtel di Burǧ Lkifan, dinna i tettheggi timliliyin-ines, kul mi ara telɛeb di Lezzayer, di yiwen n l'hôtel mi qqaren Les Hirondelles, dinna i tettregrupi uqbel ad telɛeb timlilit-ines di Lezzayer. Terza iḍelli, donc ad tprépari le match akken ara d-yilin deg unnar n 20 ɣuct di temdint n Lezzayer, di Belcourt, neɣ deg umkan imi qqaren Ruisseau. Lḥaqiqa iqreb plus ar Ruisseau que Belcourt aqdim, akken nessen amkan-nni. Donc di Ruisseau, dinna yella unnar n 20 ɣuct 55 neɣ 56, 55 normalement. Donc dinna ara tili temlilit-akini ɣef 10:30 n yiḍ, u ad tfak ɣef lewhi n tlemmast n yiḍ neɣ à 0 heure et quelques minutes, bien sûr, anda neḍmeɛ la JSK ad d-terbeḥ, ad d-tawi amkan-is akken iwata. Donc d wikini i bɣiɣ ad d-nebdu yes, ma tebɣam ad d-tessiwlem, tzemrem i tura ad tebdum ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, u sya ar d-tessiwlem, imahat ad d-nawi kra les informations i d-nḥawec sya u sya deg wayen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK. Ad d-nini kan, sɛiɣ un petit problème, l'affichage dihina. Ad d-nini kan l'arbitre ara yilin deg unnar akken ad issiger timlilit-akini, qqaren-as Buzrar, Buzrar, akken tettwalim di tteswira-yakini, ar wen-d-ssaliɣ, d l'arbitre Buzrar, ara d, voilà, akken d-yettbin dakini, donc la Commission fédérale d'arbitrage a désigné l'arbitre Bouzrar pour officier le match qui opposera demain mardi à 22h30 au stade 20 août, le NAHD à la JSK. Pour le compte de la 29e journée, il sera assisté par Yahi Rahmoun, et Rahmoun, le quatrième arbitre, est Hamadache. Voilà, ur neẓri ara isem-agi n Rahmoun, ma yella yessen-it Rahmoun n la JSK, ur neẓri ara ma yettili-yas neɣ xaṭi, lmuhim, que le meilleur gagne, akken qqaren. Donc voilà, d wakini i d, yella kan yiwet imahat, aǧurnan compétition i d-yewwin awal ɣef, surfet-iyi, voilà, akka d-yetteffeɣ dakini, compétition, ass-akini yenna-yak Uld Zmirli, wagi d imḍebber ameqqran n Nahd, yella acḥal ayagi n les vacances, yenna-yak yeqqel-d spécialement bac ad yerbeḥ la JSK, yeɛni yeɛǧeb-a, yeɛǧeb-a amek i leḥḥunt tlufa. Donc yeqqel-d spécialement bac ad yerbeḥ la JSK, ma yessaweḍ ad tt-yerbeḥ, ur umineɣ ara, xaṭer la JSK, ɛla ḥsab akken neẓra, ruḥen gonflés à bloc bac ad rebḥen timlilit-akini di Lezzayer tamaneɣt. Umbeɛd ad nuɣal ad nesteqsi, llan kra ad ten-id-nesteqsi, akka am Ǧamal, iwulef yettak-d akkagi i temlilit, yettak-d ṛṛay-is. Ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nawi d acu i d-nnan. Voilà, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wac ad ɛeddiɣ ɣer Ǧamal akked Si Meḥmud, ad aɣ-d-awin d acu i ttwalin. Yella diɣen yessawel-aɣ-id Ɛli di Fransa, ad s-id-nsel ma tebɣam. Sya imir balak ad ɛeddiɣ, neɣ ad nuɣal ar isallen yeɛnan tamurt dakini, ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, ma tebɣam, sya ad d-nheggi akkit les sonores akini i d-newwi, i d-nenregistré. Donc, ma tebɣam ad nɛeddit amezwaru, ad s-nsel i Ǧamal. Oui, ad s-nsel i Ǧamal d acu i d-yenna ɣef temlilit akini ara d-yilin gar la JSK akked Nnehd. Ad s-id-nsel i Ǧamal. A Ǧamal, d acu ara d-tiniḍ i temlilit akini gar JSK akked Nnehd? Acu ad d-niniɣ, timlilit tewɛer. Tura twalaḍ JSK txemmem bon parcours, kul ma aṭṭafen ṣṣaḥa, sferḥen neɣ les supporters. Ma d lmatch n uzekka, ncallah ad nerbeḥ, ncallah les joueurs ad ilin bien, ad concentren ɣef lmatch, ncallah ad nerbeḥ, ncallah. Nekkini wellah ma ad nerbeḥ, ncallah. Ma ad nerbeḥ, ncallah ad tinin les supporters ad ruḥen ad ɛawnen l'équipe-nsen, fair play. Ad nruḥ ad nsupporti la JSK, ad nsupporti l'équipe-nneɣ. Ncallah ad nerbeḥ, ncallah ad d-nawi un bon résultat si Nnehd. Ncallah ssalam si les supporters n JSK, toute la Kabylie. Ncallah ad d-libérin Rebrab. Ad s-nini Crif Mellal aql-aneɣ yid-k. Ini-d kan, ini-d a Ǧamal, l'USMA MCO, amek i tettwaliḍ lmatch, MCA, MCO? L'USMA MCO. Ad iwɛer lmatch. Ad iwɛer lmatch. Teqqar, zeɛma ad d-iniɣ lmatch-nni iwɛer, parce que l'MCO attan en danger. Attan en danger, mais lmatch, ncallah, ad yelɛeb le jeu-nsen. Ncallah, ad yecteg nniẓaḍ amek akk. Ncallah, ad yelɛeb le football, ncallah, ncallah, daɣen Wehran ad terbeḥ di Buluɣin. D aya ad d-nini. Tanemmirt-ik a Ǧamal. Voilà, ad nɛeddi ar Si Meḥmud, ar Si Meḥmud, d acu ara d-yini, netta, nufa-t-id ass-agi nqeṣṣer ciṭuḥ yid-s, netta yessen l'histoire cwiya n la JSK dagi i temdint n Tizi Uzzu, ad s-nsel i Si Meḥmud d acu ara d-yini. A Si Meḥmud, d acu i tettwaliḍ lmatch uzekka, la JSK contre Nnehd? JSK Nnehd. Match-nni ad terbeḥ JSK 1-0. L'USMA ad rren match-nni. Cfu awal-agi i k-d-nniɣ nekkini. Match-nni ad iruḥ. Ima ad terbeḥ l'MCO. Ncallah ad terbeḥ l'MCO bac ur tṣubbu ara. Hada ma kan. Même l'USMA, c'est une grande équipe. Si, si, gagné. Acu kan? JSK. Ncallah ad terbeḥ l'MCO. Fair play kan, hada ma kan. Fair play. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef la JSK? La JSK, Crif Mellal dagi deg umerci, yekker-d akked d argaz lɛali, mmi-s n tfamilt. Iḥemmel JSK. Yettruḥu mmi-s n tfamilt, bon, regarde. Yekker dagi ɣur-neɣ deg umerci meskin, jamais yeḥqer yiwen, iɛawen lɣaci, si, si. Iruḥ yenǧeɛ, ad s-yernu Rebbi akk. Hada ma kan. Hada ma kan. D acu ara ternuḍ? Ur ẓriɣ ara ternuḍ walu. Ttarix n zik. JSK. JSK arraw n Tizi Uzzu, msakit jebden iman-nsen. Anwa d-yeswa teḥkiḍ-iyi-d ɣef JSK, zik, c'est la haute ville. La haute ville. Baqi wiyaḍ-agi ssinen ara akk JSK zik. La haute ville, c'est la JSK. Oui, hein. Ah oui. Anwa i d-tenniḍ yessuli-d, netta i d-yessulin JSK? JSK. Arezqi Kufi d ameɛzuz. Mmi-s n tfamilt, d argaz lɛali. Mmi-s n Dda Meẓyan. Mi ara rebḥen, lhan akk. Ikufi. D arraw n tfamilt, d arraw Mustafa Rabaɛi, yakk. Yettɛedday Arezqi. Mmi-s n tfamilt. Arezqi Kufi, la smis akkenni, amek qqaren-as, Mustafa Rafaɛi, d ibaḥanen akk d irgazen akk wigi. Ini-d kan, anwa d ajewwur, yeɛni, i k-immarkin keččini? JSK zik kif kif akk. Non, anwa ajewwur, buteur lɛali akka? Buteur d Rezqi. Ah oui. Ila Ɛmer Ḥawcin. Kini lweqt-nni meẓẓiyeɣ. Cfiɣ. Eh, winna d Dali Racid, d acu? Ilɛeb Dali daɣen. Dali, umbeɛd i d-yusa. Asmi tuli la JSK ulac-it. Hada ma kan. Tanemmirt-ik, a Si Meḥmud. Voilà, ihi, teslam di Si Meḥmud, dakini, d yiwen umezdaɣ n temdint n Tizi Uzzu, tabaɛen, iḥemmel la JSK, akken tt-iḥemmel merra, donc, i d-yewwin awal ɣef wayakini, ɣef la JSK, ɣef temlilit ara d-yilin azekka. Ur neẓra ara kunwi amek i tettwalim, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, akken ad d-tekkim di temlilit-akini. Sya ad d-tessiwlem, u sya ad awen-id-sɛeddiɣ yiwen nniḍen i ɣ-d-yessawlen iḍelli, d Ɛli, di Fransa, ad nwali tamdint, quelques images akkagi, temdint n Tizi Uzzu, anda ibellirǧen sefrurxen, dakini di tlemmast n temdint, akka d-tettwalim, llan akka ar zdat akini sin leɛcuc ibellirǧen i d-yessefrurxen, atan ttɛassan ɣef warraw-nsen, ttɛassan fell-asen ɣef yiṭij, xeddmen iferriwen-nsen, bac akken ur yekkat ara yiṭij tarwa-nsen. Aql-aken tettwalim-d tamdint n Tizi Uzzu, sya ad nuɣal akka ciṭuḥ, ad d-nesɛeddi ciṭuḥ kan akka lmusiqa, umbeɛd ad nuɣal ɣur-wen. Allô. Allô. Allô, السلام عليكم. Azul, ɛeslama, amek i tettiliḍ, ça va? Labas. Ça va, d Murad, yak? Awa, xaṭi, Nassim. Nassim s Tizi Uzzu. Nassim i Tizi Uzzu. Amek i tettiliḍ a Nassim, ça va? Labas. Ur k-yerni ara Remḍan? Awa, xaṭi. Ah, bah, très bien, ihi. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a? Le match uzekka? Aql-aɣ nsel i wigi yeqqaren terbeḥ, tsemma ad texdem match nul, terbeḥ. Eh, bakini, yasma ad texdem match nul, ad texdem match nul. JSK terbeḥ. JSK terbeḥ. Donc, aql-aken kif kif-iken. Kif kif ana, inchallah. Twufqeḍ-ten, yeɛni, amek? Nniɣ-ak twufqeḍ-ten belli ad terbeḥ la JSK azekka. Ad terbeḥ, bi'idnillah. Inchallah, inchallah. Ad truḥeḍ ad tḥeḍreḍ lmatch neɣ xaṭi? Tura, zemreɣ ad ruḥeɣ, zemreɣ ad ruḥeɣ. Azekka, azekka ur d-iban ara. Oui, oui, oui. Maɛlic, maɛlic. Ṣṣbeḥ, azekka ṣṣbeḥ ad d-iban. Oui, oui. Ṣṣbeḥ ad k-id-iban ma yella telliḍ en forme neɣ xaṭi. Xaṭer Tizi Uzzu, wallah, Tizi Uzzu ɣilla. Oui. Ad nruḥ ɣer Lezzayer, ad yeččur. Oui, oui, ad tafem yeččur le stade, c'est vrai. Xaṭer dinna, ur ttmuddun ara xilla imugar. Oui, oui, oui. Oui. Ad nruḥ, Ad travailler dinna, ad nexdem mara. Ouais, ouais. Ad texṣer ṣurdiyen. Ouais, ouais. Donc, ad tawḍeḍ balak. Qqaren azekka. Amek? Qqaren tura Lezzayer, tura Lezzayer, qqaren ur ara. Oui. Qqaren ur truḥuḍ ara. Oui, eh ben. Qqaren nekkni yeččur azekka le stade. Oui, yeččur, ad yeččur azekka. Yeččur azekka, ur d-nɛaqel les tickets. Yernu yettawi ara le stade aṭas lɣaci. Yettawi 6000 yeɛni deg Tizi Uzzu. Ouais, ouais. Acḥal n daxel, acḥal n berra. Ouais, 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 ouais. Mer ad ruḥen akk. Iruḥ ar dinna. Oui. Iruḥ ar dinna, qilla. Ur ttafem ara amkan. Ttafem ara amkan. Absolument. Ouais, ouais. Eh ben, maɛlic. Voilà. Tanemmirt-ik. Ṣṣut-ik ur d-itteffeɣ ara mliḥ a Nassim. Amek? Nniɣ-ak ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik, yettkupi. Acu? La connexion-inek, la connexion-inek tettkupi neɣ amek? Teɛya, teɛya, teɛya mliḥ. Tuẓam, tuẓam ula d nettat. Oui, tuẓam. Voilà, eh ben, ṣaḥa lfaḍur-nwen akkit. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa lfaḍur-ik, incallah. Aya. Incallah, deg wass-agi. Ad nerbeḥ azekka. Incallah, incallah ad nerbeḥ azekka. Tanemmirt-ik a Nassim. Aya, ṣaḥa, bqa ɛla xir. Ṣaḥa, beslama. Mellal, mellal, nisa. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Bqa ɛla xir a Nassim, i ɣ-d-issawlen daki kan i Tizi Uzzu. Ma tebɣam ad tessiwlem, ula d kunwi ma tebɣam ad d-tikim, anda ma tebɣam tilim, ad aɣ-d-tawim ɣef la JSK, ad aɣ-d-tawim ɣef Remḍan, amek i t-tesɛeddayem, awit-d ɣef wayen tebɣam, ad aɣ-d-teḥkum, ad aɣ-d-teḥkum tiqsiḍin, ẓriɣ ara, ayen twalam, ama d tiqsiḍin, ama d les blagues, ama d ayen tebɣam, aql-aɣ daki yid-wen, d tagnit, nebɣa ad tt-nexdem akkagi, alamma d 7:15 neɣ 7:30. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim yid-neɣ. Nettkemmil di tedwilt-nneɣ, akka ciṭuḥ ad d-uɣaleɣ ɣer yisallen, tura ad nkemmel s kra n lmuziga. Lmuziga n YouTube i d-nettawi, srut-as. Ad nɛeddi ar isallen dagi di temdint n Tizi Uzzu, anda ad d-nawi tamezwarut ɣef yiwen n laksida i d-yeḍran iḍelli deg yiḍ, ɣef lewhi n 9 n yiḍ, deg ubrid yettawin ar Iɛeẓẓugen, gar Iɛeẓẓugen akk Tizi Uzzu, d yiwen usemi-remorque i irenversin, donc acuffur-ines yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, yesɛa 40 iseggasen di leɛmer-is, ɛla ḥsab akken i t-id-wwin ttawilat akka di Facebook, akken i t-id-nwala, u twekked-it-id Radio n Tizi Uzzu di la page-ines ula d nettat. Deg isallen ɣef wayen au niveau national imahat, d asali-akini i d-yeqqaren belli ass-akini n tribunal n Bir Murad Rais neɣ Bir Mendres, akken s-qqaren, donc les chaînes de télévision i iḥeḍren deg umkan, nnant-ak belli le procès-nni n Ɛli Ḥeddad, patron le groupe yewwin isem n twacult-is, groupe, ttuɣ amek i s-qqaren isem-is exactement. Donc le procès-ines reportin-t arma d le 3 juin i d-iteddun, voilà, donc ayakini c'est l'un des procès balak yesɛan une grande importance, imi yettwassen mliḥ Ɛli Ḥeddad, akken teẓram yettwaḥbes acḥal ayagi tura, akken ttwaḥebsen aṭas diɣen leɛbad nniḍen. Ayen d-yerran lwelha diɣen ass-akini au niveau national, d awal i d-yewwi le chef d'état-major n l'ANP, Gaïd Salah, le général Gaïd Salah, général-major neɣ Gaïd Salah, anda i d-yenna ilaq ad neṭṭef di les élections i d-itteddun, bla ma iwekked-d ma yella di le 4 juillet neɣ ad reporter neɣ ur d-iban ara mliḥ. Yenna-d kan ilaq ad neṭṭef bac pour éviter un vide constitutionnel i tmurt i izemren ad d-yawi imahat iɣeblan ɣer zdat. Yenna-d ilaq belli ad ssalin tasqamut-nni uraqeb d uheddi tufranin neɣ les élections s lɛejlan, d waki d-yewwi, d acu llan wid ur qbilen ara aya, ur neẓri ara tura ar zdat amek ara t-évoluer la situation, la crise mazal-itt tettkemmil. Ad nuɣal imahat ar daki ɣur-neɣ, ad d-nawi ɣef l'agenda culturel dakini di temdint n Tizi Uzzu, ass-agi deg yiḍ aɛezzer s ccna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer, dagi di temdint n Tizi Uzzu, ad yili d Lwizini, Siham Stiti akked Nasima. D wikini ara yecnun deg yiḍ-akini ɣef 10 d asawen, ɣef 10 n yiḍ d asawen, yebɣan ad yerzu, ad d-yeḥḍer aɛezzer n ccna-yakini. Ihi ad ɛiwdeɣ Lwizini, Siham Stiti akked Nasima, d nutni ara yecnun deg yiḍ-agi, dagi deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Nettkemmil, ad nuɣal s isallen nniḍen, mazal nettkemmil akkagi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, mulac nettkemmil, ad nkemmel s ccna. Ad ɛeddiɣ kan ar des messages i d-yewwḍen di ttawil-agi Top Chat, amezwaru d Ḥsen Ǧebbara, nettsellim fell-ak, yettɛicen di Texas, yenna-d azul fell-awen, de Texas à tous les supporters de notre chère JSK, et sans oublier Dda Muḥend Saɛid, tanemmirt-ik, désolé, j'ai pas pu appeler, vive Imaziɣen, tanemmirt-ik, yenna-d, je n'arrive pas à t'avoir, Dda Muḥend, je sais pas ayen, mais bon, ṣṣeḥḥa fṭurkum, ṣṣeḥḥa fṭuruk, à toi, à tous, cher grand monsieur, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik tameqqrant, donc, i Mass Ḥsen Ǧebbara. Tzemreḍ ad tessiwleḍ s ttawil n Viber à 07 72 13 88 88. Normalement, ad txedmeḍ +213 772 13 88 88. Wagi d numéro normalement, ma tessawleḍ-d, ad k-t-in-xedmeɣ dagini. 213 772 13 88 88. Hata amek i tzemreḍ ad d-tessiwleḍ s ttawil n Viber. Ilaq ad tesɛuḍ l'application Viber. Ma ur tesɛiḍ ara l'application Viber, ce sera difficile ad aɣ-id-teṭṭfeḍ. Voilà, normalement, yefteḥ le Viber-nneɣ, tura i d-yessawel Nassim dagini. Donc, normalement, il n'y a aucun problème bac ad aɣ-id-teṭṭfeḍ ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Ad d-rnuɣ diɣen yiwen n message i d-yefka Yuba Mass, yenna-d azul, je suis choqué de lire aujourd'hui sur le journal Compétition que le président du NAHD, monsieur Zmirli, qui revient spécialement pour gagner la JSK, je pense qu'il y a anguille sous roche. Voilà. Eh ben, Allah ɣaleb, ḥemmlen akk ad rebḥen JSK, a Mass Yuba, ikemmel-d, yerna-d, il y a quelque chose qui se trame contre la JSK, savoir la priver même de la deuxième place au profit du PAC, ce qui, à mon avis, la JSK doit faire tout pour gagner, ṣaḥa fṭurkum. Nekk ad fkeɣ kan un bon conseil i les joueurs n la JSK, j'espère ma sellen-iyi-d imḍebbren n la JSK ad fekkren ar wayakini. Ilaq aṭas leḥwayeǧ i d-yeḍran akken teẓram, les penalties imaginaires, aṭas n leḥwayeǧ. Azekka, d acu i ugadeɣ? Ugadeɣ la nervosité n les joueurs, neɣ ma tella, anda ad yessiweḍ yiwen ad yexdem un acte akka difficile, ad teḍru l'exclusion-ines. Imi ara teḍru l'exclusion-ines, l'équipe, elle pourrait être diminuée. Donc, ilaq ad ḥadren mliḥ iman-nsen, ilaq ad weṣṣin les joueurs, ulac lhedra. Ur heddret ara akken yebɣu yili, ma yella même un coup franc neɣ kac ḥaǧa akkagi, il faut pas protester bzaf parce que yezmer lḥal l'arbitre, pour un oui, pour un non, carton rouge ad t-yessufeɣ berra, umbeɛd ad teḥṣel la JSK ad tkemmel la partie avec 10 joueurs, ce sera difficile. D tagi i mazal kan ur d-teḍra i la JSK, anda ad ssufɣen, yeḍra-d ɛla kulli ḥal, Tizi Buɛli, il a été exclu, mais ur ilaq ara ad d-tɛiwed temsalt-akini. Donc, yenna-d Ḥsen Ǧebbara, yenna-d, je crois que c'est le temps car une tempête approche, je dois rentrer car je suis di berra. Tanemmirt-ik a Mass Ǧebbara, i ɣ-d-iceyyɛen message-akini, nettsellim fell-ak, wa keččini aql-ik dinna, di Texas, Texas Rangers, akken qqaren les films Texas Rangers, la série-nni i ntabaɛ, i nḥemmel akkit. D'ailleurs, sɛeddayeɣ-awen-id cwiya n lmusiqa, le folk, d tin i d-nufa di YouTube, teqreb cwiya ɣer leɣna-nneɣ nekni, ɣer lmuziga-nneɣ dakini, voilà. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, oui, kunwi d nekki, twalam, tagini ilaq ad d-jebdeɣ le sonore-nni n teḍsa, maca akkenni, ula d nekki xeddmeɣ, ufiɣ-d, xeddmeɣ, surfet-iyi dqiqa, ad d-afeɣ le rire. Ah, kkseɣ-t waqila, voilà. Ufiɣ-d xeddmeɣ akka am lwali d'Alger. Ẓriɣ, ur d-yeffiɣ ara ṣṣut. Nniɣ-awen, ufiɣ-d, imi vérifier la photo dagini, ufiɣ-d xeddmeɣ le geste-nni ixeddem lwali. Ma ixeddem akkagi, ma nekki tiswiɛin xeddmeɣ akkagi. Surfet-iyi, hein, on se contrôle pas parfois. Donc, voilà, voilà, cwiya en retard. Donc, ad wen-iniɣ kan, nettkemmil di tedwilt akkenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yessiwel, wi bɣan ad d-iceyyeɛ un commentaire. Mass Ḥsen Jebbar ikemmel-d, yenna-d: bien parlé, demain on va lui faire la honte de sa vie à Zmirli, on doit gagner avec l'art et la manière. Vive la JSK. Tanemmirt-ik a Mass Ḥsen Jebbar, i d-iceyyɛen message akkenni di Texas. Voilà, nettkemmil, ad wen-sɛeddiɣ ciṭuḥ n lmusiqa, ad nuɣal ar isallen, d acu yellan isallen nniḍen dagini ɣur-neɣ di temdint n Tizi Uzzu. Donc, allons-y. Ttṣawṛa akkenni n temdint n Tizi Uzzu, talemmast n temdint n Tizi Uzzu, akken tettwalim, yebda iɣelli yiṭij, bdan iberdan, iɣelli fell-asen, yettbeɛɛid fell-asen yiṭij, imdanen kecmen ar yexxamen-nsen, tettbin Merǧawna ar tama-in, taddart Merǧawna, la haute ville, ar d asawen, voilà, donc, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, remarqueɣ yiwet lḥaǧa, ça fait 2 jours tura, remarqueɣ belli sin yeḥbiben n l'émission ɣaben fell-aneɣ, ur d-banen ara acḥal ayakni. Amezwaru d Naṣer di tama n Luxembourg, ur d-nwala ara même pas le Top Chat, ikeččem-d tiswiɛin akka, yettsellim-d fell-aneɣ. Neḍmeɛ kan ad yili di lehna, ncallah di lehna, balak iruḥ-d ar tmurt, balak yeṭṭef ccɣel anda nniḍen. Netta akked Takfarinas diɣenni di tama n Kanada, anda diɣenni ur d-iban ara la iḍelli, la ass-a, ncallah kan aten-ad akken iwata, d ccɣel kan i ten-iṭṭfen, ncallah, ma d iɣeblan ad ttwakksen s lɛejlan, u nettsellim fell-asen i sin yid-sen, ma yella wayen i neɣleḍ ɣur-sen, ad sen-nini surfut-aɣ, balak les commentaires, surtout Naṣer, ssneɣ-t, il est très, très pointilleux, d mmi-s n Sustara, donc abrid iɛeddan imi d-truḥ l'USMA, nekkni nbedd ar tama n JSK, win tt-iḥemmel JSK ibedd ar tama-s, d acu imi, balak yecba-d Rebbi imi s-nniɣ ur ilaq ara, les supporters n l'USMA, smektaɣ-d d acu yeḍran i la JSK, les supporters n JSK, yiwen yenna-t-id, yessawel-it-id, Yenna-ak les supporters n JSK, nniɣ-d les supporters n JSK yerzan l'USMA Buluɣin, mačči xellṣen kan, xellṣen triple le billet d'entrée à le stade, au marché noir, s 1000 dinars. Lweqt dakini, nniɣ-as Crif Mellal yedécidi yefka-yasen ad kecmen baṭel, u kecmen baṭel, effectivement, mačči kecmen kan baṭel, rnan-asen imensi, rnan-asen lfaḍur. Nniɣ-as, amer d lebɣi, au moins kecmen, ilaq ad xellṣen, balak ɣelṭeɣ, ur ẓriɣ ara, nnan-t-id wiyiḍ uqbel-iw, acuɣef, parce que c'est ça, il faut faire respecter ayen le statut-inek, yezmer lḥal ɣelṭeɣ, mais ula sini kan surfut-aɣ ma yella neɣleḍ ɣef wayakini, ma yella ɣef wayakini, ifit zeɛfeḍ fell-aneɣ a Naṣer. U ttsellimeɣ fell-awen am kečč am Takfarinas, neḍmeɛ ad d-tuɣalem ɣer temlilit-akini, wa d-ikim, wa d-takem awal-nwen ɣef wayen i d-iḍerrun. Nettkemmil, ad ken-ǧǧeɣ dima tteswira-yakini, comme intermède, tamdint n Tizi Wezzu, tamdint n Tizi Wezzu i tettwalim akka dakini, anda iṭij yebda yettekkes deg iberdan, iɣelli, akken qqaren. Donc, voilà, ken-ǧǧeɣ d lmusiqa-yakini, ad nkemmel s lmusiqa-yakini, wa d-uɣaleɣ ɣur-wen. Lexbar-agi kan yesseḥzanen i d-yeffɣen ass-agi, tameddit-agi, dagi di temdint n Tizi Uzzu, i d-yeqqaren belli tawacult Buxebbu tessufeɣ-d ulɣu-yakini, anda d-tenna yewweḍ leɛfu Rebbi Buxebbu Muḥemmed, leɛmer-is 73 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-yili uɛeẓẓer fell-as deg uxxam-is, di taddart n Rǧawna Tact, Rǧawna Tact, sennig temdint n Tizi Uzzu, u tanḍelt-ines ad d-tili ass n ttlata, 21 mayu 2019, di tmeqbert Taxraft, Taxraft, Takraft, akken i s-qqaren, ɣef lewhi n 12 uzal. Donc, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is, Mass Buxebbu Muḥemmed, yewweḍ leɛfu Rebbi, 73 iseggasen di leɛmer-is, ad t-iṛḥem Rebbi, taddart n Rǧawna Tact. Voilà, nettkemmil di tedwilt-nneɣ, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-nuɣal imahat ɣer lexbar akini newwi-t-id iḍelli, d tidukla iwumi qqaren Tizi Uzzu Propre, i ixedmen yiwet tuffɣa neɣ une sortie de, une sortie anda tessazdeg sbiṭar Iɛeẓẓugen, akka d-tettwalim tteswira-yakini n warrac i d-yekkan di tuffɣa-yakini i d-yellan di sbiṭar Iɛeẓẓugen. Ad ten-iɛin Ṛebbi, d lḥaǧa lɛali i xedmen, ad ikter Ṛebbi timital-nsen. Akka tettwalim tteswira-yakini, donc, n warrac-akini i iqeddcen di Tizi Propre. Tizi Propre d yiwet tidukla i iqeddcen i l'environnement, i ixeddmen leḥwayeǧ lɛali sya u sya, rzan ɣer sbiṭar Iɛeẓẓugen, anda akka ten-id-tettwalim qedcen, ssarden l'hôpital, xedmen ayen zemren, akken teẓram, bénévolement, d tiwizi i xedmen deg umkan. Ad sen-nini tanemmirt-nwen s leqdicat-akini i txeddmem akkagi, wa ken-iɛin Ṛebbi. Voilà, nettkemmil asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ dakini yid-wen. Ad nuɣal kan ar isallen n temdint n Tizi Uzzu, anda ad d-tettwalim wakini d le thon-nni i d-jebden wid yesseṣladen lḥut di tama Uẓeffun, mazal-it ɣlay, mazal-it ɣlay dakini di ssuq n Tizi Uzzu, anda di marché couvert daki n temdint n Tizi Uzzu, nufa-t-id yettnuz 140 n alef neɣ 1400 dinars le kilogramme, nufa-t-id iḍelli d wass-akini, mazal-it ɣlay, akka tettwalim dakini di tteswira-yakini, imi d-uṣladen akka iselman-akini imeqqranen, donc nufa-d dakini ssuq n Tizi Uzzu yettnuz ɣlay, ɣlay, 1400 dinars, ma lebɣi ad d-iṣubb kra, mazal-it am yiḍelli am ass-a, nufa-t-id 1400 dinars. Bac kan ayakini ad d-nini belli mazal ssuq ɣlay, dakini di temdint n Tizi Uzzu, kullec ɣlay, ɣlay, ama d lfakya, ladɣa lfakya, kullec ɣlay, wa ad d-iṣubb ama d aksum, ama viande sans biftek neɣ ayen, atan 190, 170, 190 d asawen, ça dépend les bouchées. Ad d-tafeḍ, amek i s-qqaren, les fruits ɣlayit merra, diɣenni lbanan atan i 30, 31, 32 dinaren i lkilu, 31, nniɣ-d 31 i dinaren, 31 n alef, neɣ 300, 310 i dinaren, akka, c'est plus juste. Dagi di temdint n Tizi Uzzu, nufa-d d acu nniḍen i ɣlayen, nufa tewweḍ-d lfakya, tura kan i d-tewweḍ yebda ddellaɛ yettaweḍ-d, yebda lxux, nwala lxux, atan i 33000 i lkilu i d-yewweḍ ar dakini, nwala les cerises, les cerises, wwḍent-d les cerises 130000 i lkilu. Voilà, nufa lmecmac, lmecmac atan i 35000 i lkilu, yella une variété tettnuz 55000 i lkilu. Kul lxir yella, mi akken s-yenna winna, kker ddaw mmuten, zik qqaren kker ddaw mmuten ad teččeḍ, tura d awali kan, d awali kan, donc voilà, axaṭer c'est difficile, ɣlay, kullec ɣlay, voilà, ur neẓri ara d acu i irexṣen tineggura-agi, ḥaca imi ad bnadem, voilà. Donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, tura ad ɛeddi, wen-id-sɛeddi Ɛli i ɣ-id-issawlen iḍelli. Issawel-aɣ-id Ɛli, yewwi-d awal-is ɣef la JSK, d acu yettwali akkit. Donc, ad d-nesɛeddi Ɛli, ad nẓer d acu yebɣa, d acu i d-yewwi ɣef la JSK, amek yettwali timsal, amek yettwali la JSK ar wanda tewweḍ, ad s-id-nsel i Ɛli. La JSK, mardi ad laɛben akked Nnad. Mardi, normalement, 22h30. Voilà. Mačči akka, mačči 16h. Ah, normalement, à 22h30, stade 20 août, normalement, il y a l'éclairage, il y a tout. Bon, eh ben, c'est bien. Voilà. J'espère télévisé, nwala un beau match diɣen. Voilà. Ncallah ad rebḥen, ncallah ad rebḥen. Normalement, il sera télévisé Canal Algérie. Ah ouais. Voilà. Eh ben, c'est bien, voilà. Ya, merci. Jdid ulac, le recrutement, wala quoi, wala. Il n'y a rien d'officiel. Balak il y a des contacts discrets, mais il n'y a rien d'officiel. Inchallah, de recruter des bons joueurs parce que ilaq, surtout ma nlɛeb l'Afrique, c'est pas, il faut une équipe. Après, mačči teqqaren blessés les joueurs, neɣ sɛan les cartons, neɣ ɛyan, parce que il faut l'équipe élève, les compétitions africaines, ilaq ad sɛun au moins 18 joueurs confirmés. Mačči, absolument, ouais. Am zik, la JSK zik, tesɛa 18 joueurs, des fois jusqu'à 25 joueurs confirmés. Tu vois, win d-ikecmen, voilà, à l'époque, ikcem-d Bouklal, yettmarka, ikcem-d Ben à la place n Moussou, yettmarka, oui, tu vois, l'Afrique, c'est comme ça. Normalement, ilaq ad tesɛuḍ des joueurs confirmés. Mačči ma s-teḍra, ruḥen les compétitions avec 13 joueurs. Oui, oui. Absolument. Ouais, mais ilaq ad yawi, ilaq ad yawi, mačči am le recrutement n janvier. Ah, on l'espère. Normalement, ad yawi. Ah, ils doivent se renforcer. T'as renforcé, non, moi, واحد 5, 6 joueurs là, يعني, de qualité, wigi yellan, زعما ad lḥun l'Afrique. Absolument. Il faut. Oui, championnat, d acu i twalaḍ kečč i d-iɛemmen? Championnat. Normalement, la deuxième place. Ouais, je pense. Ah, je crois la deuxième place. Ma truḥ-asen, là, vraiment, c'est bête. D acu ara d-iniɣ? Ouais, la deuxième place, normalement, ttawin. Ulac, voilà. La première place, c'est une hypothèse, mais elle est vraiment mince pour moi. Ah, non, première place, à part ma texṣer l'USMA, terbeḥ JSK. Voilà, ilaq ad texṣer les deux matchs, c'est pas, ad texṣer l'USMA contre l'USMA. Voilà, ilaq ad texṣer neɣ match nul l'USMA, JSK terbeḥ yenna-d, akken i tesɛa champion. Mais ma terbeḥ l'USMA, goal average, twalaḍ. C'est pour ça, walaɣ le match-nni, JSK xeddmen, ur ẓriɣ ara acuɣer, serdin lweqt. Ugaden, voilà, ugaden ad d-égaliser, hein. Amer d-égaliser l'USMA. Amer d-égaliser l'USMA. Ils vont faire la fête dagini, hein. Ouais, c'est vrai, ouais. Eh oui. Ouais. Donc, voilà. Yernu ɛyan, ɛyan diɣen. Ils sont pas, c'est pas une équipe vraiment solide, ẓẓher cwiya, hein. Ouais, c'est pas une équipe, meḥsub-ik, kif aṭas l'USMA. Franchement, ça veut dire, lḥaǧa nelɛeb, c'est l'USMA qui mérite le championnat. Ah oui, oui, oui. Ils sont solides, l'USMA. Il faut le dire honnêtement. Yani, bon, la défense cwiya, la défense cwiya, mais l'attaque, c'est un attaque, franchement, c'est ǧehden mliḥ, mliḥ. Absolument. Ah ouais, ǧehden, ǧehden. C'est un des remplaçants, voilà, des remplaçants, c'est des meilleurs joueurs en Algérie, hein. Win ad tlaɛb, les meilleurs joueurs en Algérie, ǧǧan-t la touche. Comme, tellement c'est un beaucoup de joueurs, ǧǧan-t la touche. Absolument. Voilà. La JSK, akken ad tili, ilaq ad tesɛu des joueurs akken. La condition, pareil, minimum. C'est que, voilà, après les jeunes, c'est vrai, neqqar les jeunes, les jeunes. Nezmer ad tleɛbeḍ 11 les joueurs, les jeunes. Ah, les jeunes, c'est pas possible. Les jeunes, oui, ulac les jeunes football. Ya tessneḍ ad tleɛbeḍ, ya ur tessineḍ ara ad tleɛbeḍ. Voilà, après, par exemple, Pelé, sur une Pelé à 17 ans, Pelé à 17 ans, il joue la Coupe du Monde. Ah oui, bien sûr. Après, un joueur, par exemple, am Denis, winna, Ayt Abdeslam, il est Allô? Après, ilaq bac akken ad sɛun, ad uɣalen bien, ilaq ad nceggeɛ deuxième division, neɣ wabɛaḍ les clubs imecṭaḥ akka kini, imecṭaḥ akka ileɛben milieu de tableau, merra, ad refden cwiya iman-nsen. Oui, oui. Yezmer lḥal, parce que même un joueur, ma yebdi un club, yezmer ad yaf iman-is plus, xẓer Ɛibud déjà, tura actuellement amek i yelɛeb ar Sṭif, mačči am asmi yella JSK. Absolument. Tellement yebdi l'équipe, yufa iman-is, dayen yara di Sṭif. Ouais, ouais. Voilà, tura ma d-yuɣal, c'est bien, c'est bien pour la JSK. Yak akka s-nexdem les joueurs. Ouais, ouais. Yufa kan iman-is à la JSK, par exemple, naf isem-is tura Belqasmi-nni, yufa iman-is toute l'année marqué ara, ceggɛen-as-d ɣer un club akka deuxième division, neɣ première division, par exemple, yelɛeb milieu de tableau, ad d-yernu ciṭuḥ anda yelɛeb titulaire, ad yaf iman-is. Après, asmi yili confirmé, ad yuɣal à la JSK. Absolument. Parce que la JSK, c'est un club, am dagini, par exemple, ad d-tiniḍ PSG, ma ad d-tiniḍ Barcelone, ilaq ad taweḍ ajwar yewwa. Ilaq yewwa, mačči d ad d-tsemẓay. Tenniḍ-d s trumit s teqbaylit, c'est un fruit mûr. Ilaq ad d-tawiḍ ajwar, ilaq ad yili yewwa, dayen. S teqbaylit qqaren-as yewweḍ. Yewweḍ. Voilà, yewweḍ. Voilà. Ah, d'accord, yewweḍ. Yewweḍ, mais tarumit traduit-tt-id. Il est mûr. Ah. Yewwa. Yewwa. Ma yewwa, c'est vrai. J'espère, j'espère, inchallah, inchallah. Xedmeɣ l'année passée, mois de janvier, ki iɛeddan, wwin-d les joueurs, yeɛni, c'est pas des joueurs qui va donner un plus. C'est pas mal un joueur. Normalement, mercato, c'est des joueurs, il y a un plus, c'est pour l'équipe. Voilà, qui, par exemple, تبع championnat, voilà, CRB, wwin des joueurs, janvier, qui lui, c'est l'équipe actuellement. Oui, oui, absolument. Un défenseur terrain, win ttwalin d-yuɣal, les décennies, yeɛni, qui l'USMA. Franchement, nehni yesselḥuyen l'équipe actuellement. Absolument. Voilà, ma d-tawiḍ un joueur, mercato n ccetwa, il faut d-tawiḍ axir yiwen, la, neɣ sin, c'est pas la peine ad teččareḍ aṭablu. Ma nnan-ak-d xemsa, dɣa ad d-iqḍeḍ kan xemsa anda yella. Awi-d sin, sin xelṣ-iten bien, sin, widak yesselḥun l'équipe, widak yefken plus, widak ilaqen, par exemple, ma ilaq-ak un 10, awi-d un 10. Absolument. Ma ilaq-ak un 9, awi-d un 9. Mačči ad mélanger kan akka, kan akka, kul ma ad ččareɣ la liste, xedmeɣ recrutement, c'est bon. Non. Absolument. Faut ad d-tawiḍ wid ilaqen, akka, inchallah, par l'expérience, balak, sɛan l'expérience, ur commencé xeddmen, inchallah. Non, qabel, normalement, ad d-afen iman-nsen, c'est bon, inchallah. Ouais, déjà, Ɛibud, voilà, l'émission, Inès, c'est un mauvais recrutement, janvier. Non, tout le monde le reconnaît. Ouais. Ouais, mais les immigrés, les immigrés. Franchement, les immigrés, de préférence, voilà, mais les enfants de club, il faut la chance, les enfants de club, ouais, oui. Franchement, à part شوية، وين يلعب، اسمه قاعد، ما عرفتش. La reste, la reste, ils ont cru. Hein? Nutni syan, ils ont cru, ben, tura, ils vont tirer les conclusions à la fin de la saison, ẓran, wa libéren, wa ǧǧen, wa, Ouais, voilà. Parce que joueur, yecbeḥ un joueur, même c'est rare, yewɛer ad ttwaliɣ, parce que les joueurs akken yettruḥun les immigrés-agi, la plupart ur réussissent ara i Lezzayer. Parce que même le climat mačči kif kif. Même le climat. Tura yiwen xas d un Algérien, xas franco-algérien, mais dagi kulu yesɛa l'habitude dagi, le climat dagi, les stades dagi, les gazons-nni, asmi yebdu d amecṭuḥ akka, sɛiɣ sin igerdan leɛben deg abalu, leɛben le gazon, ṭaṭu ssinen ara akk. Ssinen même pas d acu d ṭaṭu. Alors, akken taweḍ ad ilɛeb di Tizi Wezzu, di ṭaṭu-nni, xas ilɛeb, ur d-yettak ara ayen yesɛa. Absolument. Espérons qu'ils vont tirer les conclusions nécessaires pour, Ouais, inchallah, inchallah, parce que la JSK, la JSK, Imaziɣen, nettraǧu akk, tella, ad d-iniɣ ṣṣeḥ, franchement, nekkini, personnellement, je peux pas rǧuɣ 10 snin neɣ 5 snin, amek i d-yenna, bac akken, JSK tuɣal, c'est vrai, c'est un bon projet, mais tellement JSK, non, c'est non, mais tura, ad d-bagreɣ ṣḥab l'USMA, sinon, non, mais par exemple, iɣer rrbeḥ l'aller-retour, ad teskibiḍ. Ad tettmagareḍ dagi, ad teskibiḍ fell-as. Absolument. Eh ben, parce que JSK Ikupi, surfet-aɣ, ikupi, c'est un problème technique i ɣ-d-yulin dakini, ur ẓriɣ ara, qrib, la JSK, il est très connu, même dakini, yettwassen, même dakini, par exemple, sɛiɣ kra ur ttrusun les tenues n JSK, ma leɛben, dakini, les clubs. Par exemple, les tenues dinna, ttrusun dakini, ma leɛben. Après, llan wid tt-yessnen, voilà. Ssnen l'histoire-ines, c'est tout. Bien sûr. Surtout duma dɣa dakini, la région-akini. Oui. Les Normandiens, Franck Dumas. Oui, oui, Franck Dumas, absolument. Eh oui. Espérons que ça va aller mieux. Voilà. D'accord, kini, merci. Qrib ad taddan. Qrib ad taddan. Justement. Voilà. Dinna qrib ad taddan. Dagi mazal. Dagi ma 9:30. Ah oui, hein. Dagi ad nernu trois quarts d'heure ɣef dinna. Voilà, eh ben, on est pas de ce soir. D'accord, on dit, ṣaḥa lfaḍur-nni i merra, akk keččini, akk wid d-yesmeḥsisen, akk dinna tmurt n Leqbayel, akk di Lezzayer kamel. Kenwi s yimni merra. Merci beaucoup. Ṣaḥit, à la prochaine, inchallah. Au plaisir, inchallah. Ah, voilà. Tanemmirt i Ɛli i d-issawlen ihi, akkagi, ikad, yewwi-d ṛṛay-is, ula d kenwi tzemrem ad d-tekkem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad taweḍ ɣur-wen, aql-aɣ yid-wen dakini, seg Tizi Wezzu, i d-tettwalim akkagi, ttṣawṛa-kini, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkem. Allô? Allô? Ur k-nsell ara. Allô? Allô? Ah, c'est mieux. C'est mieux akkagi. Lɛeslama-k. Ça va? Labas, lḥemdullah, kunwi? Wallah, ça va, lḥemdullah. Anwa i d-isawalen? Mhenna deg Uɣrib. Mhenna deg Uɣrib. Lɛeslama-k a Mhenna. Amek i tettiliḍ, ça va? Labas, lḥemdullah, lḥemdullah. Eh ben, lḥemdullah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Acu ara d-iniɣ? Wala, le président yenna-d, yefka promesse akk i les joueurs, la prime lɛali, yenna-as ilaq ad trebḥem, yencourage-iten, yenna-as ilaq ad truḥem. Oui, oui, ah oui. Amzun d akken ara yelɛeb. Ah oui, lmuhim ad rebḥen JSK. Yernu ad teḥwaǧ lmatch-nni. Eh oui. Ah oui. C'est normal. D imeddukal n l'USMA imahat. Ah, d lǧiran, ih. Ah, wa. Amek? Oh, cmen imdan. Ɛeggeḍ cwiya, ur d-yettbin ara mliḥ ṣṣut-ik. Ah, kečč isem-nni cmen imdan. Oui. Blac yernu yif-iten akk. Oui, oui, oui. Oui. Alors, kunwi tettḥewwis ad d-tesbeggen iman-is zdat-s. Amek i tettwaliḍ keččini, ad terbeḥ neɣ xaṭi? Kra kan yeɣḍer, la phase retour akka, JSK bɣa ad texṣer akk les matchs, bɣa ad tefḥaca début-nni contre Belɛebbas akked Ṣawra. Surtout Lbaɛud, ma cfiɣ nerbeḥ Lbaɛud. Oui, oui. Tuqem cwiya. Mais inchallah, ya Rebbi, ad nerbeḥ abrid-agi. Inchallah. Inchallah. Yernu ad ilin supporters, déjà, Oui, oui. Kunwi dinna deg Uɣrib, ur tettruḥum ara, un groupe akka ad iruḥ, neɣ wila? Ruḥ ad Tizi Wezzu, neɣ wid yettruḥun ikul mebɛid. Nniɣ-as kan ma tella kan terbaɛt ara iruḥen syenna azekka. Ara ulac, bɣan wid bɣan ad ruḥen, acu ugaden, ur ttafeḍ ara les tickets. Ad awḍen pour rien. Ur ṣṣu, ulac. Melmi ulac maḍi. Melmi yella le bâtiment dinna en face, Lbaɛud, Leqbayel akk, déjà, wid d ṣṣeḥ. Wala d ṣṣeḥ, d Leqbayel akk i d widak-nni. Widak-nni déjà d réservés dinna. Eh oui. Eh ben, akka. Akka, nessaram 3 points. Inchallah, ad d-tawi 3 points, ad tɛeddi. Inchallah kan, ma ulac ad d-tuɣal le Paradou, nugad le Paradou ad teqḍeɛ JSK terwi. Aya. Voilà. Xaṭer tagaḍ, wamma. Absolument. Awa, inchallah ad d-terbeḥ, inchallah ad d-terbeḥ. Inchallah, inchallah. Ɛla kulli ḥal, am ass-nni tura. Am ass-nni tura, meɛni, nestad. Oui. Ah, bien. Yeɛǧeb-ak lmatch, ah? Ah, ouais, bien. Ah, bah, très bien. D acu, l'organisation kan i ixuṣṣen. Txuṣṣ, ih. Non, c'est parce que qwan lɣaci, qwan aṭas i d-iruḥen, aṭas. Ah, aṭas, ih. Aṭas i d-iruḥen. Mazal, mazal llan igerdan ikkaten s tqaɛtin ar ṣṣṭad. Oui. Mazal llan igerdan ikkaten s tqaɛtin ar ṣṣṭad. Wamma yella ɛibad imeqqranen, jupya. Ah, bien sûr. Non, asmi ara tuɣal JSK ar ṣṣṭad-agi ajdid n Buxalfa. Ah, dinna ara iqeɛɛed lleɛb bien, ad tqeɛɛed tlufa dinna. Voilà. Hada yettṛaǧu, inchallah. Parce que dinna ad ilint les caméras de surveillance, ad yili kullec. Voilà. Waqila yekkupi neɣ tfuk-as le crédit. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik, termi Mhenna i d-issawlen deg Uɣrib. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim. Yekkupi, soit ifuk-as le crédit, soit la connexion i diri sihina deg Uɣrib. Tanemmirt i Mhenna. Ad taweḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Nettkemmil, aql-aɣ srid seg Tizi Uzzu, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen, ad d-tessiwlem ar wuṭṭun 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim ɣef JSK, ma tebɣam ad d-tawim ɣef ssuma n lḥut i yeɣlayen, yewweḍ 140,000 i le ton i d-yettwaṣladen ussan-akini di tama Uḍfun, akk tzemrem ad d-tawim ɣef wayen tebɣam, ma tebɣam ad d-tessiwlem, merḥba yes-wen, aql-aɣ dakini yid-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Tanemmirt. Azul, ansuf yes-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-nneɣ, mazal-aɣ kra rbeɛ n ssaɛa, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim, ma tebɣam ad d-tawim awal, merḥba yes-wen, aql-aɣ ad nernu akka 10 neɣ 15 dqayeq yid-wen, ma tebɣam ad d-tekkim. Tanemmirt i wid akk i d-yeqqimen akka yid-neɣ s ttawil-akini n YouTube. Merḥba yes-wen. Uqbel kan ad nessali tadwilt-agi-nneɣ n wass-agi, ad smektiɣ kra n yisallen i d-newwi yakan awal, ladɣa iḍelli, amezwaru, d tikli i yenwa l'Ordre des avocats ara yexdem azekka dagi di temdint n Tizi Uzzu, donc ad d-tili ɣef lewhi n 10, ɛla ḥsab l'Ordre des avocats, tikli-agi-nni, la marche-agi, ad d-tili nutni akk d le corps de la santé, meɛna-s imejjayen d wid ixeddmen akkit deg uḥric n tezmert. Akini ihi ad d-tili tikli-akini ɣef lewhi n 10 uzal, ad d-tebdu zdat le campus universitaire n Ḥesnawa, akken teẓram, rrif le rond-point du 20 avril, akken neqqar nekkni zik. Syinna ad d-alin d asawen, ihi mu teẓram ara, teẓram belli azekka ad d-tili tikli-akini ɣef lewhi n 10 d asawen, meɛna-s tezmer ad tṭewwel, ad teṭṭef s tasaɛet neɣ tasaɛet d nnus ar 2 tsaɛtin, ça dépend amek ara leḥḥun. Wid yesɛan ccɣel bɣan ad d-ɛeddin deg ubrid-agi, ilaq ad ẓren, yezmer lḥal ad d-yili le blocage deg umkan, yezmer lḥal ad d-ilin les blocages neɣ l'encombrement, akken s-neqqar nekkni, donc ad yaɛer bac ad yiwen ma yebɣa ad d-iɛeddi sina ma yettɣawal, axir ad d-iɛeddi abrid nniḍen. Asali nniḍen ifi imahat ad d-nuɣal ɣur-s diɣenni, d le concours i ixeddem usensi neɣ l'hôtel Iturar i ɣur trezzu la JSK, anda sɛan, llan d sponsor n JSK, puisque rezzun ɣur-s dima. Donc, ad texdem yiwet timzizzelt neɣ un concours yeshel maḍi bac ad ttekkim deg-s, ad tkecmem la page Facebook, ad txedmem j'aime, ad txedmem diɣenni, amek i s-qqaren, like, donc ad txedmem, ad t-id-préciser s trumit imahat akken ara wen-yeshel. Donc, d acu les conditions? Donc, ad txedmem, suffit de mettre un j'aime à la page Facebook de l'hôtel, liker et partager la publication. Hada ara txedmem, umbeɛd ad d-iḍru tirage au sort ass n 23 magu, anda win ara irebḥen, ad s-fken le maillot n Ḥemrun, Arezqi Ḥemrun, ad s-t-istenyi Arezqi Ḥemrun, akken teẓram, yewwi-d le but icebḥen ussan-agi iɛeddan dakini zdat l'USMA. Donc, d-nesmekti kan belli l'hôtel Iturar yesɛa azal n 25 833 n yimdanen i yettabaɛen la page Facebook-ines. Yezga-d di tama n lotissement Ɛemyud, 9 boulevard Nouvelle Ville, Tizi Ouzou, sur la route vers Iḥesnawen. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad t-id-smektiɣ gar isallen i d-nhegga i wass-akini, u ahat s wakini i s ara nfak diɣenni, ma tebɣam ad d-tessiwlem mazal-d kra n ddqayeq, anda ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef leqdic n la JSK d wayen icudden akkit ɣer dakini ar temdint n wayen i d-iḍerrun daki di temdint n Tizi Wezzu. D wakini kan ihi i s ara nfak waqila, ad d-smektiɣ kan belli la JSK azekka ad telɛeb ɣef 10 d uzgen n yiḍ deg unnar n 20 ɣuct di Belwezdad, lḥaqiqa di Rbisu, di Lezzayer Tamaneɣt neɣ Alger la capitale, anda, donc, wi bɣan ad yerzu, d timlilit ad d-tili, tessiki la 20e journée de Ligue 1, ilaq ad terbeḥ la JSK bac ad teḍmeɛ ad teqqim i la deuxième place, puisque tesɛa un point d'avance ɣef le Paradou, ma texṣer terwi, surtout ma tella terbeḥ mbeɛd le Paradou. Donc, ça va être difficile. Ilaq azekka ad tessefru la JSK, ad terbeḥ contre Nnahd, Nnahd ur tejhid ara mliḥ. Xas akken aselway-nsen neɣ imḍebber-nsen ameqqran yenna-d belli ad yexdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ Nnahd contre JSK, meɛna la JSK ilaq ad s-id-prouvi azekka belli peut relever le défi. D acu kan, d acu kan, neḍmeɛ i les joueurs ur zeɛɛfen ara, neḍmeɛ ur zeɛɛfen ara, axaṭer ma yella l'arbitre wala neɣ yella débat neɣ ayen, yezmer ad yessufeɣ yiwen, il va être diminué, dɣa d tawwurt yezdi, tezmer, donc il faut éviter le carton rouge, il faut éviter diɣenni le penalty, parce que c'est facile, mbeɛd ad texṣer la JSK, ce sera dommage, voilà. Ilaq ad ṭṭfen les nerfs-nsen les joueurs n la JSK, ilaq ad leɛben calmement, mais avec détermination, d wakken ttmenni, donc, i temlilit i d-itteddun azekka. Donc, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, di Lezzayer Tamaneɣt. Donc, la JSK, normalement, tewweḍ ɣer wemkan, ad tili di l'hôtel n Burǧ Lkifan. Donc, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, srabes tawant n la JSK, xedmen l'entraînement iḍelli deg yiḍ, dagi deg unnar n umenzu n novembre, tura ad heggin iman-nsen i uzekka. Timlilit ad d-tɛeddi di tilivizyu, soit di Canal, di TV4, tilivizyu tmaziɣt, akken s-neqqar, neɣ di Canal Algérie, ur neẓri ara tura, axaṭer ad ilint deux matchs télévisés, win JSK contre Nnahd akked win l'USMA contre le MCO. Donc, ur neẓri ara anta la chaîne, xeẓrut les deux chaînes-agi, yiwet deg-sent azekka ad d-ibin. Ad d-rnuɣ kan ad d-iniɣ belli le MCO ilaq ad terbeḥ azekka, ma ur terbiḥ ara azekka, yezmer lḥal ad truḥ ar Ligue 2, ad tṣubb d akessar, umbeɛd ad s-yaɛer bac ad d-tali. D wakini i s ara nfak imahat ass-akini, srid akkin-nneɣ, tadwilt akkin-nneɣ, ad wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma nwaɛa, ma yebɣa Rebbi. Rniɣ-d awal akini. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma nwaɛa, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akin n Tizi Wezzu, akk d la musique akini folk américaine. Voilà. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Thank you.